Allora, Marc'Antone Mucchielli, aghju 23 anni, sò studiente è musicante. Allora, per mè a Corsica hè simpliciamente u mo paese. Pensu chì ùn hè micca un rughjone, ùn hè micca un dipartimentu, hè simpliciamente u nostru paese, quellu di i nostri antenati, di a nostra famiglia. Allora, ciò chì mi pare esse pusitivu oghje in Corsica hè chì simu vultati veramente versu l'avvene. Videmu chì cù tuttu u scambiu eletturale, cù tuttu u scambiu culturale, simu più chè mai vultati versu l'avvene, tandu sò veramente aspetti pusitivi. Allora, esse un ghjovanu corsu oghje ùn hè micca forse d'esse natu quì o d'avè sempre campatu quì. Pà mè, si pò nasce in Parigi, si pò nasce in New York, si pò nasce è sentesi corsu, hè veramente di fà un'opera in u sensu di l'interessi di i Corsi. T'aghju da strappà, perchè quì, quand'ella si tratta di qualcosa, ùn hè mai qualcosa di simplice. Ci vole sempre à passà pà strade veramente periculose, veramente cumplicate. Ùn simu mai tranquilli. Bon, speremu chì dumani saremu più tranquilli. Allora, da quì à 10 anni mi piaceria esse qualchissia chì hà fattu qualcosa pà a mo terra, qualchissia chì hà fattu qualcosa per l'ecunumia, ma senza sminticà u fattu chì l'ecunumia passa pà a nostra terra, passa pà a maestria di i nostri lochi, a maestria di a nostra cultura, di u mondu pasturale. Ci vole à fà rivene assai sti pratichi quì, chì oghje, in u mondu d'oghje, l'ecunumia hè qualcosa chì ùn si pò tuccà, hè qualcosa d'assai, assai immateriale. Dunque, ci vole à rivene à st'usi antenati, ci vole à rivene dinù à a maestria di a terra, ma dinù d'esse à capu di e nove tecnulugie è d'esse à capu di u mondu attuale, chì vole chì i start-up sò affari impurtanti in l'ecunumia di u paese. In una parolla, per mè, a Corsica hè a mo patria.